Aga baskidest rääkides. Baskid. Kas te teate baske või? Ma isiklikult ühtegi baskid. Ma mõtlen, kas te teate nagu... Informeeri, ei. Nagu, hei, baskid on Hispaanias nagu mingis imelikul alal nagu eraldi rahvas. Ja baski keel ei ole ligi lähedanegi ühegi teise maailma keelega. Nagu kui võtta seda mingi lähend... Ma ei mäleta, mis oli... See oli mingi imelik keel, millega seda võis nagu... Nagu lätlased. Ei. Ei, läti keel on tugevalt slaavi uraali yeah. nagu... Läti ja Leedu on nagu suht sarnased, aga baski keel ei ole ligi lähedaseltki sarnane Portugali ega Hispaania või prantsuse keel. Ta ei ole romaani keel. Yeah. Ja räägitakse üks huvitav idee on viimaste paari aastate jooksul välja kerkinud. On see, et baskid on iidsed... mis on see, Atlantise järeltulijad. Sest et seal oli mingi, ma vaatasin mingi pooleteise tunnise video ära, kus tõi nagu erinevaid neid pointe välja nende enda kultuurist, nende traditsioonidest, nende pühadest, mida nad tähistavad, kuidas nad tähistavad. Ja kui ma ära vaatasin selle, siis ma ei nagu, okei, ma ei arva, et nad on mingi kuradi mer people või midagi, aga... No see on see üldine aru saama, yeah, nagu aga... Atlantis ei ole, inimesed ei elanud vee jäl. Yeah. Aga lihtsalt nagu see, et keset Hispaania, no mitte keset, aga no suht keset Hispaaniat, on üks hunnik riik, nagu üks hunnik inimesi, kes elavad täiesti teissuguste harjumuste, traditsioonide, õig, nagu asjadega ja nende baski keel on nii erinev, et seda, oota, see oli kas iraagi keel või iraani keel või kuskil sealt otsast oli mingid sarnasusi ja siis oli midagi Aasiast, kas oli midagi vist kas äkki kaamerite ehk siis kes on Tai ja Vietnami kandis, et sealt olid nagu laen sõnu või ühesõnaga sama kus me ütleme, et me oleme Ungariga need rahvusvennad või midagi siis samu jooni võiks tõmmata baskide, midagi oli sinna Lähisidasse ja siis oli edasi sinna Taimaale ja sinna. Ja siis see kunst, need värvid, kõik need asjad. Ja siis vaatad, nagu ise mõtle alguses, nagu, et tõrjus on mingi täis saast. No jälle mingi conspiracy theory, keegi teeb mingit videot. Ja siis hakkad neid, kuret, neid sõnu ja asju vaatada ja saatad, kuridi, no, okei. Okay. No, okei, okay, you made a fair point, my good sir. Nagu, ma ei ütle, et nagu, et noh, nii on, aga ja, kui sa neid tõendus... Nii tore on. Mul, aga kui mul, sa neid tõendusmaterjale vaatad, siis on nagu nii, et samas nagu, miks see võiks olla? Need on nii toredad teooriad, mulle nii meeldib fantaseerida kõiki. Ja kui sa see nagu, võimalik minu jaoks, aga vaat, minu meelest on see, et meie põhineb, me enamus ajaloost põhineb, või no mitte enamus, vaid väga suur osa ajaloost põhineb semiootikal. Nagu selle põhjal, et kust keel tuleb, kust kohas sõnad tulevad, siis selle põhjal eeldatakse, et kuidas rahvad läbi käisid. Okei, okay. Aga kui sa võtad üks ühele täiesti eri paik, maailma eri paikadest nagu rahvastel ja siis võtad samad sõnad, samad tüved, samad asjad, no midagi seal ju peab olema. No, see ei ole ju, see ei ole nullist ju. Juba see, kuidas nagu nii kahtlaselt sarnastel aegadel tehnoloogilised läbimurded täiesti maailma eri punktides olid. Ei no sellest ma ei viitsi praegu üldse rääkida. See on nagu omaette teema, aga ma võin see kind of läheb sinna. Ma võin teile monoloogi pidada, ma arvan, 3-4 tundi ilma pissipeatuseta. Ja siis ma võin pärast pissipeatust võin uuesti 3-4 tundi edasi rääkida. Ei päriselt nagu, aga ma ei taha selle, ma lihtsalt tahtsin, kui sa baskid välja tõid. Lihtsalt baskid olid minu jaoks nagu üllatav avastus sellel aastal ajaloo sellest maailmast, mida ma ei teadnud üldse. Mina arvasin kogu aeg, baskid on mingi Hispaania eraldi, noh nagu kataloonlased. No, nagu. Ma ei mõelnud midagi sellest, aga siis kui ma nägin nagu nende traditsioone ja pühasid ja asju, mida nad tähistavad, see on nagu, see on nagu samas võrdad eestlasi ja venelasi, nagu, et kõrval, natuke. Aga ei. Ja siis hakkasin nagu edasi asju vaatama, mis ma olin nagu, et okei, okay, midagi siin on. Ma ei ütle, et nad on nagu need Atlantise, need vanad elanikud või midagi. Oh, why not, no. Aga
Kuule just, me ei tea, sellepärast mulle see meeldib ka, et me ei tea, me just leiti uus organ inimkehas. Lõualuu juhtiv, nagu on ainult üks lihas, mis alalõuga liigutab. See siin, mis sul, kui sa paned nagu kõrva juurest võtta see, yeah. see lihas. Pikemat aega kahtlustati, aga ei oldud nagu kindlad. Ja nüüd leiti, et ei ole kaks kihti sellele, vaid on kolm kihti. Sisuliselt seda nimetatakse uueks organiks. No see, mis on keha kõige suurem organ? Nahk. Täpselt, ainu. See on ka organ. Ja. Lihased samamoodi, it's a colloquial name, nagu it's an organ. Et siis nimetatakse seda osa nagu ka siis selles artiklis vähemalt okay. organiks. Fucking just leiti Hollandist puukingad. See ranniku äärest üli suur Rooma kindlus. Mm-hmm. Me ikka Miks? Veel leiame mingid asju. Me ei tea nii palju seda asju. Mm-hmm. Sa tead seda, see on nii fucking lahe. Aga ja, seda tead, et Amazonasest on leitud selle Machu Picchu ümbert on leitud ma ütleks see 800 eri hoonet, mis on džungli poolt alla neelatud, mis annavad vist oli 800 või ma ei mäleta, see mingi reigelt suur ala, ühesõnaga, mis annavad aimdust, et arvata, et selles regioonis elas see mingi 300 kuni 400 000 inimest, mis peeti varem nagu võimatuks, et Amazonases üldse võis nagu selline nagu kogukond hakkama saada, sest et Amazonase kogu see ala või see on nii vaenulik, et see on raske midagi kasvatada ja midagi noh, luua. Ja siis leiti astmik aiad, kus kasvatati iga erineva astme peal, kasvatati eri taimi, mis vajasid erinevat temperatuuri, päikesepaistet, erinevad asju, nii et iga tasemele paistis eraldi päike, eraldi temperatuur, eraldi hüdro, see, mis on need akveduktid, erinevad asjad, eksistents seda, et sul oli, ma ei tea, mingi ütleme, ma täpselt ei oska öelda, ütleme 200 meetri diameetriga ring, kuhu siis sisse läks nagu järjest astmik läks sinna alla ja siis iga astme peal kasvas, ma ei tea, kuskil kas peet, kuskil kas kartul, siis kasvas porgand, siis kasvas kapsas, siis kasvas kaalikas ja all kasvas kuredi petersel. Random taimed või random asjad, aga just avastati ja siis öeldi, et okei, aga me ei ole enda selles agrikultuuris praegu sinna maal jõudnud, et me suudaksime nii optimaalselt ala ära kasutada selle jaoks, et nii optimaalselt mingisuguseid taimi kasvatada. Et leitakse igasugused huvitavad asju. Ma räägin, ma võin teha teile tundide viisi neid huvitavaid punkte ajaloost, mida on leitud ja mis tõendavad seda, et see, mida on mida meile ajalugu on kummalisem kui ma mida arvan. Meile koolis õpetati meile kolmele me oleme enam vähem ühe selle ajaloo üleskasvatusega tulnud et see ei olnud ei vasta tõele see mis meie vanematele õpetati see ei vasta ammu enam tõele ja see mida praegu koolides õpetatakse see on ka ei vasta tõele et ja seda ma ei põhineda selles et ma vaataks mingiks mingi kuredi ancient aliens kuredi asju vaid pigem just selle põhjal kus inimesed kes on päris teadlased avastuste põhjal. Noh, tuletavad nagu materjalide ja päris nagu valemite põhjal igasugused tulemusi, et hard evidence. Jah, just. Et aga sul sai nimekiri otsa vä? Ei. Heatpandad ei ole enam ohustatud liik. Ja, ma vaan nägin ka seda uudist ja ma olin nagu nice. Nice. Tubli töö. Lõpuks kandis vilja. Lõpuks nad saavad edasi rulluda ja kuredi puude pealt alla kukkuda ja veereda nii, et nagu who don't care, no. Tere, need heatpandad lihtsalt, ma ei saa aru, kuidas nad nii kohmetud on nagu. No see on ikka. See on nagu. Ma imestan, et nad elus on. No täpselt, jah. Nagu, see on nagu. Sõksed toitud, no. Kas te mäletate jääaeg? Ma ei mäleta, kas see esimene või teine jääaeg. See, ma see... ei mäleta. Multikas. Nii. Ja siis seal on üks koht, kus on need todod ajavad seda kuredi arbuusid, aga. Ja siis nad kõik hüppavad lihtsalt sealt kuredi kaljult alla. Ja siis nagu vaatad seda ja siis mõtled, no jah, make sense nagu. Ja samas pandadega, mul on täpselt sama tunne nagu,
Exactly. Ma imestan, et nad ei ole kõik puu otsast alla kukkunud ja kaela peale lihtsalt. Just, nagu. Kui me otsaselt inimtegevusega ei saa seostada seda välja suremise asja, yeah. eks ole, siis see lihtsalt loodus teeb oma töö, pole midagi teha vaata. Yeah. It always applies. Aga selle kalandusosas peal oli see, et üks Itaalia artist illegaalse kalapüügi vastu oli teinud skulptuure, viskas need vette, 39 tükki. Noh, sellised nagu, okei, okay, ma pilte näinud, aga nagu illustratsioon oli, et noh, ala mingi nägu või mingi pea vaata, et sa ei saa võrke. Inimese või? Inimese jää, et nagu sa ei saa võrke nagu visata vette. Aga see inim suuruses või ta olid suuremak kui inimene või? Ma kõik ei näinud, seda peaks googeldama, see oli lihtsalt sellike snippet. Oota, mis see mõte oli siis selles, et ta tegi inim pead nii, et sa mõtleksid, et taad keegi on vees, et ma ei viska võrku sinna või? Ühesõnaga, nende skulptuuride idee oli, et sa ei saa võrke kasutada seal ja automaatne, kas ma näen pildi. Nii kogu, kui siis otsid, ma võin rääkida Otepe metsades tegi üks Soome kunstnik, tegi täiusliku ringi saagis metsa sisse kuusikusse ja selle niimoodi, et kuuse oksad saagis täis ilus perfect ringi kujuliselt saagis sisse nii nagu keegi oleks sirkliga tõmmanud nagu oksad maha ja siis kui sa sinna peale vaatad, siis on nagu täpselt nagu kuuse tüved on ju sellised nagu paljad ja nagu, noh, nagu ilma okast, et need on nagu surnud välja ja siis on niimoodi, et on terve kuusik ja siis järsku on keset kuusikut on suur ring ja siis sa näed sinna metsa sisse ja see näeb välja nagu natuke nagu surnud. Oota, ma pean lugema, ma ei niimoodi. Ei, no see pilt vaata. Aga noh, idee on selles, et ta on piisavalt suur, et kui sa võrgu... Ta ilmselt, kui sa võrgu, võtad, kui sa võrgu sisse võtad, jah, siis ta jah, püüab selle võtta, võrgu kinni. Jah. Nagu. Itaalias, jah? Edendas seda, et illegaalsed kalandust ei toimuks. See on, mul on näiteks illegaalse kalandusega, mul on nii palju kogemust, et Võrtsjärves kunagi hakkasin kaatriga õhtul maale sõitma ja käitsin nii nagu tavaliselt, et laadid oma paadi asju täis, mida sa viid sinna, paed mootori tööle, hakkad ära sõitma kai järjest. Tule on kuidagi imelik, on nagu ei saanud aru ka aks, juba eks pimedaks minema, tassin kiirelt nagu maale saada. Sõidan nagu sadamalast välja vaikselt, siis hakkan nagu kaasi vajutama, tunnen järsku kuidagi jõudu on vähe või kuidagi naljakas on või midagi. Ja siis kuidagi jõudsin juba keset järve ja siis tunnen, et nagu midagi on naljakat ja siis jätan kaatri seisma ja siis näen, et terve kuradi vint mootori siis see suugruvi yeah. on võrku täis oh lihtsalt nagu ja see oli tulnud mulle paadi alla sinna suugruvi alla selle seistes, see ei olnud nagu asi, millest ma läbi sõitsin, sest et kohe algusest oli nagu midagi imeliku, aga mida aeg edasi läks, seda rohkem ta kruvis ennast sinna, sinna ümber alguses vaikselt sõidad, siis ta ei kruvi ennast nii tugevalt, mida rohkem paned vunki juurde tõmbas ennast sisse. Ja mis kõige hullem oli see, et võrkude puhul kasutatakse raskuseks tavaliselt telliseid. Ja siis see tellis tõmbas ennast tõsõu kruvi. Ja see tõmbas õnneks ühe laba natuke painutas ära. Mm. Aga see oleks võinud ka palju hullemini. Ja, aga, ja see on puhtalt sellest, et keegi ei oskanud võrku panna. Mm. Sest et me oleme võrku pannud sinna aasta kümneid. Meil pole kordagi minu mõelest ühtegi võrku kuhugi kaduma läinud. Ja sest et me paneme piisavalt palju võrke või neid raskusi, me paneme piisavalt palju märke et võrgu kohale, et sa, kui sa sõidad paadiga, siis sa näed, et seal on võrk õigesti märgistatult üks lipp võrgu alguspoole, kaks lippu võrgu lõpupoole. Tavaliselt märgitakse lõppu kalda poole, algust veekogu keskele poole, aga osad ei oska märkida see oma ette küsimus. Aga lihtsalt see oli lihtsalt minu isiklik kogemus sellele... Eks see on nii kui nii probleem, et noh, Itaalia on... No Itaalias ma ei kujuta ette, no Itaalias ei osata nagu... Eestis jälgitakse reeglid päris hästi. Itaalias on nagu vabse kõigil kuredi Avida Tercina. Uno paketto. Või mis asja teile oli see, Karl? No, Põhja-Itaalias ma ütlesin
Google Translate abil, et una sacchetto di plastico, por favor. Ma sain sõimata. Nii. See on sacchetto, mitte sacchetto. Okei. Okay. Aga mis see oli? Kinekott. Põhja- ja Lõuna-Itaalias on erinevus, on põhjas... On a sack of plastic, noh. Ah, jah, jah, põhja-lõuna see vihma. Põhjas on tugevamad häälikud, lõunas on pehmemad häälikud. Ei, sacchetto on igal juhul. Põhja-lõuna vahe on see graatsi versus graatsie, näiteks. Saad nuga ühel või teise mõelda. Turistid arvu ei saa. Tanklas see tädi oleks mind. Turistid arvu ei saa. I don't care you have accent and you're not from this country. I hate you, I kill you. Yeah. Minul ei ole siukest kokkupuudet olnud. Aga Prantsusmaa oli tore. Vein oli hea. Odav. Sa tuled reaalselt Prantsusmaalt või Hispaaniast tuled Eestisse ja selle veini vahe on reaalselt nagu... 50%. Üks koma koht edasi. Kui sul see sama vein, mis Eestis on 10-30, on nagu Hispaanias on 1-30. Oled nii odav ka ei olnud. Ei olnud. Mina olen väga palju veine kohand Hispaanias, mis on nagu Eestis on... okei. See on nagu see sama vein. See ongi reaalselt üks koma koht on liigutab edasi. Nii palju on neid veine. On erandeid, aga väga palju on neid veine. Hea äri on tehtud, ütleme nii. Ja, aga nagu, maksud. Ei, aga sama, just tahtsin öelda, et esiteks olles importinud alkoholi. Kas alkohol on tõesti nii suur maks? Maks või, jah. Kümnekordne hinna. Ei ole kümnekordne. See on fucking maagiliselt massiivne tööstus. No esiteks, okei, esiteks sul on logistika. Maksud on selle tööstuse osa. Oota, ma võin seletada. Esiteks sul on logistika kulu selleks, et sa saad selle Hispaaniast, Itaaliast, Prantsusmaalt, saad selle Eestisse. Sealt kohalikust, mis iganes kohast. Kus kohast? Esiteks ja mida kaugemal see veinimõis on, seda keerulisem on sul selle rekkal. Ei, on sul üks logistika kulu. From the Spanish mountains where no one ever goes. Ei, aga me oleme tehnoloogiliselt niimoodi arenenud, et see sest enam ei ole nii suur probleem. Aga on. X asja, X maailma nurgast, ootad natuke aega, sa saad Me ei ole drooni logistika. Ei, aga Mark, vaata, kui sa oled käinud kuskil Hispaania. See on halvat teed selle kolmas maailm. On küll. On. Ei, ma mõtlen, et teile on mingi fucking suure laadungi jaoks, kaubikute jaoks on kohutav. Kohutav. See ei kujuta ette. Mägedes kuskil mingisuguse rekka või asjaga sõita, see on... Sa lähed oma trendi autoga, ostad paar pudelit. Sure, mida iganes nagu. Aga nagu massiivse logistilise nagu liigutamise alusega, jaoks. Alusega. See on kohutav. Massiivse on kohutav. Kas või alusega veini osta. Ja kui sa tahad edasi müüa, sa pead aluse kostma. Sa ei osta ju kuredi kaks kasti. No. Sa ostad ju aluse vähemalt. See on äriliselt tuleks mõtetu. Tavaliselt ostetakse nii, et sa tellid rekka, sa saadad rekka kõige kaugemasse punkti ja siis ta tuleb sul kõik veinimõised käib läbi. Palju sa lased rekka veini täis ja siis sa tood selle Eestisse ja siis sa müüd selle maha. Palju sul mahub ühte kasti veini? Aluseid või? Ühte kasti veini. Kuus. Kuus veini per kast. Ühte alusesse mahub 10 kasti. Ei. Ühele alusele mahub 12... Rohkem. 24... 36 kuni 48 kasti. Euroalusele. On üks alus. Euroalus. Yeah. Standard euro, mitte iso Soome, mis iganes. Yeah. Ja palju sa tavaliselt aluseid võtad? 10? 20? Ma ei telli aluseid. Ma räägin lihtsalt, et nagu kuidas tellitakse veini. Okay. Sest et euroaluseid tavalisse standard nagu sellesse konteinerisse läheb ju... Sa võid... 4-50? Ei, nii palju ei lähe, see on umbluu juba. Sorry, ma mõtlen muid ühikuid praegu ja muid suuruseid. See on kiire googeldus, see on Karl, see on kiire googeldus euroalus... Mid 12 alust ikka läheb ju? Googelda euroalus 20 jalasesse konteinerisse, tavaliselt on rekkad kuskil 20 jalga. Tavaliselt on nad enam vähem samas mõõdus. Ma arvan, et see on, sa paned kolm tükki.
Ma olen pudeli veini ka ära joonud. Ma arvan, et sa paned kolm tükki laiuses. Ma olen logistika vanem allohvitser ja ma ei ma arvan, oska et... peast öelda sellest asja. Täiesti teine logistika. Obviously failed. See on täiesti teine logistika. Ma arvan, et... Ma arvan, kind of, but ma, no. Ma arvan, et alused on ikka samad. Ma arvan, et sa paned kuskil, kuskil 12 kuni 15 alust ühte rekkasse. Aga see on minu pakkumine peast, mida... Kus inglise kõrge on pallet? Pallet, jah. Mm-hmm. Ühesõnaga, lisaks, ühesõnaga, siis ütleme, et on transportikulu, siis on riigi alkoholi aktsiis, siis on, sa pead ümber need hinnastama, siis sa maksad sellele aktsiisi laole, selle jaoks, et nad selle sisse võtavad, siis see käib hinnastamine, kui on veinide puhul õnneks on see, et sa ei pea eraldi tegema seda analüüsi, alkoanalüüsi, jah? Yeah? A 20-foot container can hold 11 euro pallets in one tier or 9 to 10 standard pallets in one tier, while a 40-foot container can hold 23 to 24 euro pallets in one tier ma mõtlesin, or 20 to 21 standard pallets in one tier. Ma mõtlesin, kas on 12 ja 15 on 11, no. Ehk siis kord 11 korda, 11 korda 48 on 480 400 522 ja sa tahad seda teha järjepidevalt ja nagu korduvalt ei, sa teed seda korra sa teed korra hooaja jooksul et sul on nagu 522 korda 6 on nõudlus. 522 korda 6 on 3500 pudelit veini Noh, sa ei tee seda ühekordselt. Nii, ühesõnaga, siis ostad aktsiisilao, siis aktsiisiladu võtab selle vastu, kontrollib sulle need paperid, kõik muud asjad, siis, ta, siis sul peab olema pudeli kinnitus ja ka selle sildi kinnitus selles alkoholi registris. Siis sa saad panna oma sildi sinna peale, et blablabla, eestikeelse sildi pead veinile peale panema ja siis sa saad selle müüki lasta. Siis müügindus kaupnik... võtab tavaliselt sult kuskil hästi läheb 5-10% vahelt ja noh, ja siis sa, kui sa arvutadki selle kõik kokku, sa tahad ise ka ju midagi vahelt teenida, noh. Ei no, võibolla tähtsalt on 10-kordne, noh. Ma ei tea. Aga lihtsalt Euroopa mõistes, me ei räägi nagu, ma ei tea, ookeani tagustes riikidest. Ei, ma saan aru, aga see vahe ongi sellest, et oota, veini ei toodeta, sul veini ei toodeta Frankfurtis, veini toodetakse Bavaria mingisuguses suvalises külas sul. Ma saan sellest aru ja ma olen kindel, et on ka mingisugused need distributsioonipunktid. Ei on, aga see on nagu see, et, et see, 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 on, aga see on suurtele veinidele. Suuri veini on kõik kaubanduskeskused täis, kui sa tahad spetsiaalset veini, mis on nagu mida igapooli pakuta. Ei, muidugi. No need on ikka sellised, et kuule me ei müügi massi. Et sellepärast ma ütlengi, et, see, et miks need veinide hinnad on nagu erinevad, on, no, seal on kõik asjad. Eks on keeruline. Oota. Pane edasi, sul on see nimekiri. Rohkem pole väga super huvitavat, aga selle depressiooni otsa on libel see, et vereanalüüsist on major breakthrough, et on võimalik tuvastada bipolaar seda disorderit, eks ole? Ja verest? Jah, ja, wow. ja depressiooni. Verest on võimalik depressiooni leida või? Jah. Vau. Wow. No see on tegelikult isegi loogiline, sest et väga valdavalt see on ju tugevalt seotud erinevate ainetega, mis sul just ajus on. Ja selle abi ongi see, et sa saad matchida õigetele inimestele õiged ravimid vastavalt sellele analüüsile. Hmm. That's okay. Just give everyone a fucking heroic dose of shrooms or LSD or... See shroomsiga veel otsa oli see, see teine, see DMT. Teine oli see psilocybin. Psilocybin, jah. Et mida suhtusteraapiaga koos... Ja no meil jäi see teema pooleli, et see viimastel aastatel nüüd pärast 60-ndaid on väga tugevalt ju tõusnud esile. Uuesti see trend, et avastada seda... Just tänu John Hopkinsile näiteks, mis on väga prestiižne haigla, et leida võimalusi... luua teraapeid, mis on ongi, kas ta on psilocybini baasil ta on, noh, DMT
not so much, rohkem on räägitud psilocybinist ja MDMA-st. Psilocybin oli konkreetselt oli toodud, jah. MDMA on ka väga tugevalt teema. Ja MDMA-t kasutatakse selles PSD... Exactly. Post-traumatiline stress. PTSD, post-traumatic stress syndrome. Kasutatakse sõdurite selle... Aga no samas, samamoodi töötab kõik ole LSD on ju, et see on hea analoogia minu meelest alati, et if you're a tree, psilocybin is tending to your roots, acid is, LSD is spreading your branches. Et siis jah, psilocybin väga on sisemine töö, LSD on rohkem see universumiga ühenduses olemine. Okei, niimoodi, jah. Ei, puu on analoogia väga mitmine asjale, et see on väga näide, ma arvan ka. You never go to a forest and judge a tree, right? Why would you judge a person, you know? True. Aga ma vahel inime ütleb selle vastu. Ma pean ausalt ütlema, ma vahel judgin mõne enda puud. Ma judgin tihti inimesi. Ei, ma olen ausalt, ma olen metsas käinud ja ma olen vahepeal mõne puu peale mõelnud, et sul ei ole hästi lend. Ei no, vahel mõned puud on kasvanud nii õnnetusse kohta, et lihtsalt nagu, no... See on loodus. Ei ole lootust, no. See on loodus. Ja... Rahnud otsas, kus see, noh, maa saab otsa. Ühe, ja sa üks, näed, ta juured on juba ma läbi pinnase, et sul on kohe minekaata. Kui te soovite, nagu mis iganes lihtsalt meelelahutust, või inspiratsiooni või potentsiaali mingitele uutele tehnoloogiatele. Selline YouTube kanal on nagu Two Minute Papers. See on mingi India tüüp. Ja nagu, if you want to figure out maths. Maths. Not meth, but math. Siis nagu, not your math teacher, the Indian guy on YouTube. It's the dude nagu. Ühesõnaga see Two Minute Papers, ta räägib erinevalt, kogu aeg räägib mingit täiesti erinevatest nagu teaduspaberidest, mis on välja nagu välja visatud ja mida võibolla pole nagu nii väga mitte peer reviewed, vaid pole nii väga nagu refereeritud pole nii kuulsad. Ei, see üks oli üli lahe, mis on arvuti graafikes väga lahe edasi minek on üks simulatsioon erinevatest metsabioomidest, kus sa saad siis simuleerida nagu milline mingi mets võib, noh ongi, kui sul on peamiselt selline skandinaavne kliima nagu meil on, männipuud kasvavad, alguses nagu tekib rohtu, aga mida rohkem nad kasvavad, seda rohkem nad peidavad, eks ole, kuna nad võitlevad päikese valguse nimel, eks ole, siis nad kasvavad kõrgeks ja rohkem on seda rohelist on nagu kõrgel ja tüved on nagu pigem paljad, seda rohkem nad peidavad nagu või varjavad üle, et maapindased vähem on rohtu, seal tuleb samblik esile, eks ole, üks asja, et sa saad seda kõike nagu läbi simuleerida minutitega tuhandeid aastaid ja see on nagu ülilahelist vaadata seda kasvavad. Ei teaks kõike täste puhul, aga jah. See on mega cool. Ei, ongi. Nagu... Sorry, some nerdy shit. Ei, aga see on fun, see on teiega fun. It's see super test, fucking fun. Teaks igast neid simulatsioone, on põnevad. Too many papers. Ja ma alati mõelda, et vaata, et kui sa saaks need kuidagi niimoodi ühendada oma vahel, et teha mingisugune massive simulatsioon, nagu ma ei tea, et noh, arvutustehnika jõuab sinna tasemele, kus sa saad simuleerida seda, ma ei tea, maa sündi ja noh, mingit teatud aegadeni vaata. Et näha, kui akkurat see oleks sellele, mis me teame. Mul nüüd tuli meelda, mis mul see simulatsiooni moment oli. During the Matrix. Ei. Ma mõtlesin selle peale, et YouTubes on üks kanal. Kas võtta teate, et on need PlayStation ja Xboxil on need Madden ja siis on mingi... Madden on suri ära just. Jah. Yeah. Mingi Madden on selle NFL-i peale, siis on see NHL-i peale mingi mäng, ma ei tea, mis see nimi on. Igale spordile yeah. Oma see. Ja siis on NBA 2K midagi. Yeah. Ja siis üks vend on YouTube kanalis, ta teeb erinevaid scenaariumi, mängib selle 2K läbi, seal on simulatsiooni versioon, nii et
sa paned nagu algasjad nagu paika, kes kus tiimis on ja siis ta simuleerib sulle nagu kõik edasi asjad läbi. Ja siis tal on terve kanal selle peale nagu välja mõeldud, et kuidas, mis siis saab. Ja siis nagu igal mängijal on omad nagu attribuudid või asjad, kuidas ta peaks käituma ja mida ta peaks tegema ja nagu, et, et see on selline mängija, ta peaks nii käituma, ta on selline mängija, ta peaks nii käituma. Ja siis simulatsioon nagu mängib seda läbi ja sa võid lihtsalt vaadata numbreid või siis sa võid mängu sisse minna ja mäng genereerib sulle kogu gameplay, et mis seal mängus toimub. Mm-hmm. Ja siis ma vaatasin seda ja siis ta tegi mingisuguse simulatsiooni ja siis oli mingi finaali mäng. Ja siis ma vaatasin seda ja siis ma mõtlesin selle peale, et okei, kui nendel mängijatel on kodeeritud sisse igal ühele nende mingi behavioral science nagu, et iga üks nendest mängijatest peab kuidagi mingit pidi käituma. No et üks mängija käitub isekamalt, üks mängija käitub, et ta nagu mängib kaitset, üks mängija käitub, et ta võtab lauda, mis iganes on ju. Siis kus nendel tekib see moment nagu, et kui nad on need üks, nagu kui ma vaatan seda ekraani peal, siis et nad on need pisiksed tegelased seal, et kus see moment tekib, et ma vaatan teist reaalsust ja nagu, et nad võibolla mõtle, nagu, et miks see võiks olla nii, et me vaatame, nagu me oleme samamoodi kellegi Sims ja nagu paneme samamoodi, sest et kui me suudame teha simulatsiooni sellest, kuidas mingid spordiala mängitakse, aga kus sa langetad mingid otsused. Ei, ma tean, et me ei tea, aga lihtsalt ma vaatasin seda ja siis ma mõtlesin täiega selle peale, et nagu kust ma tean, et need mängijad seal platsil ei mõtle, et nad päriselt korvpalli mängivad nagu. Mm-hmm. Aga point on nagu see, suure tõenäosusega nad ei mõtle midagi, aga ma ei tea. Asja? Muidugi mõtlevad, kui sa programmeerid mängu sisse, mängu loogika ja AI, vahet ei ole, kui nagu keerukas või, või intelligentne see tehisintellekt on, mille sa nagu nendele non-player characteritele nagu lood seal mängus. Nende perspektiivist nad elavad selles maailmas ja nad mõtlevad enda kognitiivsetele nagu võimetele vastavalt. Ja nad käituvad nendele füüsika reeglitele vastavalt, mis on loodud sinna maailmasse. Ja ma räägin, so fucking loodse, et meie võime olla mingid, nagu keegi võib praegu vaadata meid, kui nagu fucking idiots, they're having a fucking whatever chat nagu about, nagu, about whatever nagu. See on fucking amazing. Ja see kuskil on see, miks üldse elu tekkis? Miks elu tekkis? Kuskil on see... Because it could? Is that it? Nagu? Yeah, kuskil on praegu mingi arv. It happened because it could? Karl, universum kogeva ennast. Karl, kuskil on see mingi arvuti, mis on praegu nagu CPU on nagu maksi peal, sellepärast, et me mõtleme selle peale, kuidas me mõtleme selle peale. Nagu... Dude, you're bottleneck in my core, man. Pretty much. Oh, I need more threads in my quantum CPU, nagu... Ei, lihtsalt minu jaoks, ma vaatasin seda ja siis ma mõtlesin täiega selle peale lihtsalt, et nagu... Jah, absoluutselt. Need on väiksed meiksed seal, mängivad enda meelest korvpalli nagu ja nad on kõik enda meelest nagu tegelased, aga they not actually see dead. Tuletab mulle meelde, on mänge olemas, mis on päris head nagu sellised sotsiaalsed simulaatorid, vaata, ühiskonna simulaatorid ja üks tüüp proovis järgi. võttis nagu absoluutselt kõik nagu inimeste loodud seadused ära. Nii. Lasi inimestel teha seal simulatsioonis, mida iganes nad ise tahavad. Mida iganes. 100 aastat oli anarhia. Kas sa mõtled seda mingit taikuun, mingi asi, see kus nad juba linnased asju ehitavad? Ma olen näinud seda. 100 aastat oli anarhia, lihtsalt nagu vägivald, kuritegu kõik, laemi, lihtsalt nagu kõik rüüstas. Ja siis järsku? Järsku, utoopia. It all balanced out, nagu everyone figured out the way. Ja lihtsalt nagu majad aga kerkisid võitav. Igale poole mingi zero emission technology, mingi full kuredi. Kõik oli korras. Hover railid mingi kuredi. Nagu selles mõttes The Purge, not that far off, nagu laseme inimestele 100 aastat teha, nagu, aga tõngi, inimeste probleem on see, et eriti tänase tehnoloogiaga, me tahame seda instant gratificationit. Kui ma vajutan nuppu, ma tahan kohe tulemust saada.
kui ma lähen teen, kui ma lähen teen 10 kõhulihast ja mul ei ole kohe six-packi, ma annan alla raisk. See on tõsine probleem, kus see oleks. Ja on. 100 aastat tähendab seda, et sina ei näe seda raha mitte kunagi. Ei tähendab seda, et sul pole mingit motivatsiooni saada. Sinu, sest fucking raha ja või, raha võrdub võim. Ja see raha ja võim on see ainus asi, mida sa fucking tahad saada. Sa tahad veel kordi paksemaks süüa ennast sellest pas... Türa, aga meie lapsed. Meie lapse lapsed. Mulle meeldib, meid on need inimesed, kellele me fucking ehitame seda maailma. Exactly. Mulle meeldib, exactly. Meil on maailmas paar projekti, mis ulatuvad meie kõigi eluajast kaugemale. On üks, ühes kirikus on üks orel, mis vahetab nooti iga vist 10 aasta tagant. Oh, see on üli lähe projekt, see on Saksast mingi... Ja see vist 150 aasta jooksul mängib läbi mingi pala, või me mäletame selle. Siis on ühes koopas on üks sarnane projekt, kus koopa akustikat kasutatakse ära selle jaoks, et mingit asja teha. Ja siis minu mõelest, kas see oli Jeff Bezos, kes tellis kuhugi mäe sisse mingit... Kõik inimteadmised, või? Ei, mingit liivakella või mingit kellalaadset mingit asja, nii et... et see maailm on mingi täpsem kell või midagi, ei, see vist ei olnud mitte maailma täpsem keel, vaid et see peaks olema nii, et see nagu näitab, kas nagu minut on vist kas sajand või... Või, ah, jah, või hästi, suur, yeah. hästi suure ajakell või midagi. Yeah, ja, jah, et see nagu mõte on nagu tuhandetesse aastatesse nagu seda, seda... Ja nagu me ei ole inimkonnana sellise projekte teinud Rooma ajast minu mõelest saati nagu midagi, mis, mida me inimkonnana mõtleme, et see peab püsima meist rohkem. Nagu roomlased ehitasid kõik asjad nii selle mõttega, et see jääb. Me teeme ja see jääb. Et nagu, et me ei pea rohkem seda asja ehitama. Ja me enamus asjad, mis roomlased ehitasid väga paljudest asjadest, väga paljud asjad on siia maani alles. Ja aga pärast seda on kõik asjad ehitatud nii, et mul on vaja. Meil on vaja nüüd, 5 aasta pärast, ma ei tea, mis iganes aja pärast. Kõik on ehitatud selle mõttega. Me ei ole kunagi liigina mõelnud, et me ehitame midagi selle jaoks, et 1000 aasta pärast on midagi või 100 aasta pärast on midagi. Või. Et kõik projektid, mis meil on, on nagu, et nüüd või 5 aasta pärast nagu, või 10 aasta pärast. Ja tõra, me nagu ei tohiks liigina mõelda nagu olles nii vanad, nagu noh, mõnes mõttes, me ei tohiks mõelda nagu, et, et see, nagu kui me võtame liigi mõttes ja kui me taandame selle meie eluaja peale, siis nagu 10 aastat on nagu tund või vähem kui tund meie eluaja peale, siis nagu me ei võiks mõelda, et nagu äkki investeeriks nagu natuke rohkem kui tunni kuhugi mingisugusesse objekti. Et sellepärast need kosmos asjad on kõik minu mõelest igati õigustatud. Jah, ja sellepärast ma räägigi, see mulle meeldis see Eloni jutt, see mida ta rääkis, et ta tahab Marsile minna ja ta ütles ka, et ma ei näe tõenäoliselt seda momenti, kus Mars suudab iseseisvalt hakkama saada, aga see peab olema, see on tema eesmärk, et, nagu, et kõik, mis nagu Marsile läheb või see, nagu kogu see idee, mis Marsile jõuab, et see peab olema selle tagamõttega, et Mars saab mingi hetk iseseisvaks, et kui üks hetk laevad enam maalt ei tule, mis iganes põhjusel, siis Mars saab ise hakkama, et ta on self-sustainable. Ja aga ta ütles ka, et kõige nagu huvitavam asja, mis ta ütles ka, et praegusel hetkel on miljard dollarit per ton, et midagi viia Marsile. Ja ta ütles, et selleks, et nagu Marsil elu self-sustainable on tuhandeid ja tuhandeid tonne kaupa, materjale, asju vaja viia sinna selle et jaoks, ehitada. Et ta, ja praegusel hetkel see ei, see ei ole loogiline, et sa sellise hinna eest midagi sinna viib. Kui palju me uurinud oleme üldse, kui palju Marsil reaalselt nagu mingit ressurssi on, mida meie kasutame. Tässä just öelda, see Mars Rover tegi, ta tegi üks asja, et ta sünteesis Marsi pinnasest mingitel vahend, ma ei tea, see on mingi päeva chemical shit, aga genereeris hapniku. Ei, fuck nagu... Ja seal on... Fuck life support. Me suudame kindlasti leida viise, kuidas näide, nagu, inimesed suudavad nagu eksisteerida.
kas me suudame ehitada Marsil? Jah. Ei, no need igast ei tea. Kas seal on kulda, kas seal on silikaati, kas seal on kulda ei ole vaja. Tehnoloogia jaoks kulda sitaks vaja? Ei ole. Mida sul vaja on siis tehnoloogia jaoks? Okei. Sul on vaja mingit raualaadset asja, mis iganes rauamaagi laadne asi on, seda seal on. Siis seal on... No sul on vaja elektrit juhtivaid elemente, mis on head juhid. Kui head juhid. Ja aga kuld ei ole vajalik, nagu kuld ei ole mast. Sitas hea juht. No ja, me võime aga, vaske ka võtta. Ja aga meil ei ole maal siin, ei ole kõik asjad kullatud. Ei olegi. Üksikud asjad meil on kullatud siin. No ikka väga palju. Ei, no tore kui leiab, aga no see on tükka. Ühesõnaga, nad kasutavad. See oli näide. Meil on väga palju muid väärismetalle, mida meil on vaja. Kas nagu need Marsil on ja, väga palju asju on nagu Marsil olemas. Seal ongi see probleem, et ma ei tea sellest. Sellest Marsil on vaja, aga selle jaoks, et neid kätte saada, sul on vaja tööstust, mis neid puurib, mis neid ja siis pärast isegi, kui sa selle maagi või asja kätte saad, seal which means fuel. Refinima pead, sa pead ühesõnaga on tehtud neid simulatsioone, kus on umbes, et me saadame neid roboteid järjest. No plaan on niiku nii, et me koloniseerime Marsi enne inimesi ju ja, robotitega, just. Aga selleks on kütust vaja. See on nagu teine. Ja enne kui seda üldse teha, tegelikult oleks kõige parem ehitada kuu peale baas, vahepealne baas, kus juba on kõik nagu valmis, kust on palju odavam saata seda ressurssi sinna Marsile. Ja, see on praegu, aga see ongi praegune plaan ja minu meelest... See on ka see põhjus, miks seal on selle NASA tellimuse vastu võttis, et kuule minna ja, kas järgmine või ülejärgmine aasta või ma ei tea, millal nad lähevad sinna kuule. Et see plaan ongi see, et nagu kõigepealt sinna minna, siis näidata, et tehnoloogia töötab ja siis nad saavad selle peale luua need lahendused, et sinna baasid luua, siis panna nagu samasugused baasid tööle nagu Antarktikal, on, et kus inimesed käivad mingi 6 kuud või 4 kuud või 5 kuud või ma ei tea, mis see tsükkel on seal. Ja inimesed teevad seal teaduslikku uuringuid, sealt saavad, kuul on ka tegelikult materjale ja asju, mida nad saavad kasutada ja siis sealt kuu peale teha nagu baasid, kus siis tegelikult nagu inimesi Marsile saata, sest et kuu peal on see gravitatsiooni ja kogu see jõud on palju madalamad, kulud on palju madalamad. Ja kuu pealt saab... piisalt materjali ka, et kütust sünteesida. See on üli oluline, on nende satelliit nii-öelda sadamate loomine. Ma olen nüüd... see on seminaljakas, aga see läheb selle teemaga kokku. Nii. Ma tegin selle ostu. See oli cirka 40 eurot, see kõige odavam ost. Ostsin siis ligipääsu ühele mängule, mille nimi on Star Citizen. Selle eesmärk on olla nagu kosmosrendur. Võrdlemisi, kosmose mis iganes. Selle eesmärk ongi olla võrdlemisi... tõetruu simulaator kaugele tulevikule ja sa teedki kõik asju nagu reaalajas, et kui sa võtad mingi kasti, siis ei ole see, et see lihtsalt maagiliselt ilmub su inventuuri, vaid see on see, et kui see on sõike kast, mida sa pead tassima, siis sa võtad selle füüsiliselt kätte ja sa tassid selle oma kuledi kosmose laeva. See on see simulatsiooni see. Ja seal on ka nagu, sa oledki ühe, no hetkel ta on olnud juba üle 10 aasta arenduses ja hetkel ta on ikka veel open alfas, ta on ikka veel arenduses, ikka veel arenduses ja nad uuendavad ja see läheb veel pikalt, see on suur mäng, ja, aga praegu ta on nagu piiratud siis ühe nagu tähesüsteemi peale, erinevad planeedid, igal planeeril oma kuud on ju ja kõik asjad sa saad kõike uurida, kui tahad, kui sul on kütust, kui sa surma ei saa. Esimene kord mängu tööle panima ja mingi, kuidas ma fucking laevaga lendan nagu, okei, ma pean reaalselt nagu sadamalt luba küsima, et nagu laevast, et siit nagu välja saada. Okei, ta vaja. Pool tundi hiljem nagu. Jaa, täpselt. Me koos tegime. See ei hoia sul kätte. Koos tegime seda, jaa, see oli päris hea. Ja reaalselt ma nagu ühe hetke ju läksin, ma jõudsingi sinna kosmose nagu sinna satelliit,
planeedil on orbiidil on sadam nii-öelda ja sa saad sinna oma laevaga minna seal restockida ja mis noh panna kuradi kütuspäeva. How we imagine doing it. Ja ja ma reaalselt nagu chillisin seal sadamas ringi ja siis mõtlesin, et davai, ma lähen oma laevale tagasi nüüd. Mu laev oli landing pad kahel, sõitsin liftiga sinna, astusin välja, unustasin kiibli pähe panna. Ja lämbusin surnuks. Kõik, sa oled surnud. Kõik su asjad on kadunud, kõik on läinud. Sa oled surnud. Sa oled surnud. Sa mainisid, et see oli päris tõeks. Ma unustasin kiivri vähe, aga see pole füüsiliselt. Seal see on mäng. See on fucking mäng, aga ei. Sinu vabanduseks sa ei näe, et sul kiivri on peas või mitte vaata. Ja seal on üks planeet, mis on meie päikesüsteemiga lähedaselt. On gaasi planeet, on ju hästi suur. Mida suurem füüsiline keha, seda suurem tal on ju gravitatsioon. Ja reaalselt ma tulin ja kuna ta oli gaasiplaneet, siis oli ehitatud siis nii-öelda see, see oli ultimate fucking nod to Star Wars, City in the Clouds. Oli seal tehtud? Oligi pandud wow. Selle gaasiplaneedi lähedale orbiidile, erinevaid tasemeid on orbiite, eks? Ja. Oligi lähedale orbiidile pandud siis linn ehitatud selle nagu planeedi wow. Lähedale. It's a gas giant. Nagu, ja. What the fuck? Sa ei saa planeedi pinnale ehitada. Ja, absoluutselt. Pole pinda. Ja. Ja siis ma olin seal, chillisin ringi, mul oli asja sinna. Oota, mis see nimi oli? Star Citizen. Ei, selle linna. City in the Clouds või? New Babbage või midagi sellest. Ei, see on mingi City in the Clouds. City in the Clouds. Et nagu Star Wars siis. Nagu Star Wars siis oli see... Fuck või mäletega. Orison või mis? Ei. I don't remember. Mingi O oli. Something, yeah. Doesn't matter. Ei, sa mõtled Kapten Ormissoni. Doktor Ornisson. Ühesõnaga, ma chillisin seal ringi, mul oli vaja sinna pakvi ja ma ostsin sealt mingid supplysid, resupplysin või noh, kuradi tankisin oma kvant mootori kütuse täis ja oma vesinik mootori kütuse täis oma kosmose laeval. Istusin piloodi tooli, panin süsteemid tööle, küsisin luba õhku tõusmiseks, sain loa, tõusin õhku, tõstsin oma maandumis või landing gear'i üles, kuna ma olin gravitatsiooniga atmosfääris, panin oma VTOL engine'i konfiguratsiooni, mis on siis vertical takeoff ja landing, sain ülesse sealt maandumisplatsist eemale, seadsin kursi kosmose poole, panin cruise controlli peale, max engine capacity ja hakkasin minema. Ja siis ma reaalselt selle väikse, mida väiksem keha ja versus see suur gas giant gravitatsioon, ma reaalselt, reaalajas lihtsalt lasin oma kosmose laeval lennata 45 fucking minutit, et ma selle planeedi atmosfäärist välja saaksin. Oh my god. Et ma saaksin 0G-se, et ma saaksin reaalselt kvantmootorid ööle panna ja hüpata ühest nagu planeedist teise. Wow. 40 fucking 5 minutit ma lihtsalt vaatasin, kuidas mu laev lendab otse joonest taeva poole, et atmosfäärist põgeneks, et sellest gravitatsioonist välja saaks. See pidi päris kütuse kulukas olema. Jaa, mul oli kütus veerandi peal, selle väikse laeva peale. Ja siis ma olin mingi, oi vittu, okei, ma pean minema siin orbiidil olemasse satelliit sadamasse, seal nagu fucking refillima, sest et mul oli üks kord varem, sest uus mängija, mul oli see, et mul oli kütus otsa korral ja ma reaalselt lendasin ühe planeedi nagu sadama poole, ma olin mingi, landing permission, kõik on olemas, hakkad maanduma, kütus saab otsa, ma ei juhi enam laeva, otse joones, pum, plahvatus. Märkasin surnust ülesse, mul oli kõik asjad kadunud ja mul oli trahv.
sest ma ründasin seda linna. Ja mul poond raha, et seda trahvi maksta. Aga kuidas see töötab? Ja kuna mul poond trahvi, et seda, see mäng seletab selle ära see, et su geneetiline informatsioon on kopeeritud lihtsalt mingisse punkti vaata. Et see on nagu Apex. Surma korral siin saab nagu kopeerida ümber vaata. Apex. Sa ei sure ära. Apex Legends töötab samamoodi. Kind of nagu, Altered Carbon vaata. Ja, see data on nagu backupitud mingile hetkele. Sellest hetkes, kus backup ja. Selle ja siis no, mingi põhjus peab olema. Eksisteerib vaata. Ei, no nagu GTA. Ja siis ma arkasin üles, mul oli trahv, mul on trahvi maksta. Eks siis ma ei tohtinud seal olla, ma pidin kohe nahku tõmbama. Ja siis ma pidin mingitesse illegaalsetesse süsteemidesse minema, et saada raha piisavalt, et tagasi tulles trahv ära maksta. Ma ei mingi minge päris. Tead, kuidas see kõlab? But it's real life. It's fucking real life. Ma tahtsin öelda, et see kõlab nagu päris elu. See ongi. Sa kogemata ei saa aru nagu päris seadustest, sa fuck upid ja siis sulle määratakse räägid trafik kaelu ja siis sul ei ole kuidagi võimalik legaalselt seda raha teenida, selle pöördud allilma poole, et tegelida ebaseaduslike tegevustega selle jaoks, et maksta oma legaalselt trafe. See kõlab nagu päris elu. Täpselt, sest et teadmatus ei vabasta kohustusest. See, kus Why didn't you read the manual? Oh, because I'm a person. See eristabki, et on simulatsioon. Mm-hmm. No shortcuts. Ta eesmärk ongi olla... Selle manuali kohta ma küsiks teie käest niimoodi, see huvitava jälle väike filosoofiline küsimus. Always fun. Kas meie riigi seadused on nagu meie terms and conditions või? Mida me pole lugenud ja millel me oleme küünd või? Ja kuhu sa sünnid, eks ole? Ja kui sa sünnid see riiki, siis selle riigi seadused kehtivad sulle. Jah. Sama nagu sa saiti kasutad. Seda ma küsingi, et ei pea sinna saitile jääma. Vahet ei ole, kas sa oled kodanik või mitte, kui sa eksisteerid selles, nagu kui sa oled konkreetselt selles ajahetkes selles riigis, siis selle riigi seadused tolle hetkel kehtivad sulle. Ja sa akseptid neid automaatselt, sellepärast, et sa kunagi ei loe neid. Sa akseptid neid selles mõttes, et sa oled selle riigi territooriumi sattunud ja kui sa ei ole tutvunud kõikide seadustega enne kätt, siis see on sinu enda probleem. Ja mida sa keegi kunagi ei tee? Exactly. No, kui selles see veebilehe analoog, millest töötub väga hästi siin. Keegi loe. Seda ma mõtlengi, et nagu sellepärast... Sellepärast ma küsingi seda, et oh, nagu... EU regulations cookies accept. I don't sellepärast ma ütlengi, et minu mõelest see on nagu hea analoog, sellepärast, ja kus just palju hullem on nagu minu mõelest see, et terms and conditioni ma olen paar korda läbi lugend, nagu päriselt läbi lugend. Sama. Ja. Kõiki seadusi ei ole võimalik läbi lugeda. Nagu see lihtsalt ei ole võimalik. Nagu ainult, jah, see on siis, kui sa... If you are a scholar and a gentleman. Ei, kui sa ei tegele... Kollektiivselt. Kui sa ei tegele reaalselt mitte millegi muuga... Peale selle. Siis ma arvan, et on võimalik läbi lugeda ja aru saada kõiki seadusi Eesti Vabariigis. Eesti Vabariigis plus Euroopa Liidu seadused, mis on supersiidivad meie osased seadusi. Regulatsioonid, jah. Jah. Ma arvan 15 aastaga. See on minu estimate. Normaalne. Sa tõid välja hea pointi. Läbi lugeda jõuab. Aru saada. Jah. A.k.a. läbi töötada. See on keeruline. 15 aastat võib olla tõesti. Mina ütlen ja ma ei mõtle seaduste minutiaga. Ma mõtlen sellest, et sa saad seadustest üldplaanis. Sest et päeva lõpuks kõik kohtu otsused on järjekordselt, see on subjektiivne arvamus. Tegelikult. Kohtu otsused Eestis ei ole kohtu otsused subjektiivsed, Eestis on kohtu otsused väga konkreetselt sõna pidavad. Me ei ole USA selles süsteemis, kus on... Aga meil luuakse pretsedente ikka ju. Jah, sellepärast. Ja sellest lähtutakse. Pretsedente luuakse, aga Eesti seadus ei ole pretsedendi põhine. Aga sellest lähtutakse teine kord ikka. Sa võid tuua näiteid ja sa võid väga tugevalt ära tõendada, et sinu konkreetne kaasus on väga sarnaste, aga kohtunikul ei ole mitte mingisugust kohustust lähtuda eelmisest pretsedendist. Ta võib sõnasõnalt võtta seadust, jah? Ei, ta peab seda jälgima. Okay. Kohtuniku asi ja tema abiliste asi on lähtuda kehtivast seadusest. Mis teine kord mind jälle? Nagu, come on, me oleme inimesed.
lähtume nagu inimlikkusest. Mul on, esimene asi. Mul on nii palju... Esimene õppetund, esimene loeng, esimene aja, kursus... Hannes on Tartus juurat õppinud. Tartus. Tartu, õigu, Tartu, you know. Tartu õigusteadused, esimesed sõnad, mida härra Nugis, kes kirjutas õppe, selle, mis on õpiku õigusaluste kohta. Viimane direktor oli Rebane, siis läks Nugis uude kooli, oli Nugis. Ütles esimesed sõnad. Eesti nimed on lahed. Õigus ei võrdu õiglus. Absoluutselt. Ja see on Eesti õigussüsteem. Sellepärast Eesti vajab oma Batmani. Mina olen õigluse poolt. Päriselt ka. Kõik on õigluse poolt. Aga me ei tööta õiglusega. See on tõsi. Ma räägin, mul on, ma arvan, jällegi teist kahest või meist kolmest kõige rohkem kokkupuuteid ametlike mingisugust institutsioonide, ministeriumite... No, enamus inimestest. Ja muude asjadega sellistega nagu. Mul on, ma arvan, rohkem kokkupuuteid kui teil kahel. Võib-olla, ma ei tea, me ei ole võrra. Ma arvan, sul on enamus inimestest. Ma arvan, lihtsalt seda. Ma olen töödanud rohkem kui... Vähesed inimesed. Sa oled kaitseväes lihtsalt töötanud, aga see ei puuduta seda, et... Noh, ma olen kaitseväes lihtsalt töödanud on sinu perspektiiv, jah. Ei, lihtsalt sa näed seda nagu ühest küljest, kus sinuga suhtlevad inimesed sinu vaatenurgast. Ma olen suhelnud inimestega sellest vaatenurgast, kus ma olen siviilisik ja kus ma pean suhtlema inimestega... Samamoodi sa oled töödanud. Noh, ma ei ole kuskil riigi asutuses... Inimestega sinu vaatevinklist. Ei, aga ma räägin sellest, et kuidas asi töötab siviilisikute vaatenurgast. Ma ei taha munne võrrelda praegu. Aga... Ei, ma ei võrdle munne, ma räägin lihtsalt, et meil on erinevad perspektiivid asjale ja sa ei saa võrrelda seda. Absoluutselt. Traumat ei saa kunagi võrrelda. Jah, et nagu neid, ja, no. Seda kahte asja ei saa võrrelda nagu. Et, nagu ma... Absoluutselt mitte. No, that's a matter of... Ja mu point on lihtsalt selles, et kõik inimesed, kellega mina olen siviilisikuna suhelnud inimestega, kes töötavad riigi aparatuuris, kõik inimesed saavad aru, et nad ei tee õigesti, aga nad teevad seda sellepärast, et kuidagi neil nad arvavad, et nad peavad käituma üht või teistpidi ja langetama otsuseid mingi ühe või teise asja peale, kuigi no, nad teavad, et nad ei peaks nii tegema. Tihti peale lähtutakse sellest, mis on ette kirjutatud. Jaa, aga võt, see on ka asja probleem, et kui kõik inimesed saavad ise aru, et nad teevad valesti midagi, aga nad lähtuvad, et nad lähtuvad millegi peale, mida on ette kirjutatud, siis on kaks asja. Kas on ettekirjutus vale või nad ei saa aru, mis on ettekirjutuse mõte? Ja... Sest et no. See ei saa olla teistmoodi. Kui, ja see läheb sinna teoloogia taha, sest et minu meelest hakkab see nagu kind of nagu sinna alla minema, sest et kui sa mõtled isenesest loogiliselt ja sa lähtud igast asjasse nii, et kas see on õige, kas see on vale, mille alusel see on tehtud, siis sa mõtled natuke teaduslikult. Kui sa lähtud sellele, et see, mis on kirjutatud ja see on ainu õige, ainu õige tõde, ja. Siis see läheb juba religiooni alla. Ja kui me vaatame oma riigi töötajaid, siis minu mõelest nad lähtuvad sellesse asjasse nagu religiooli ja teoloogia põhiselt, mitte teadusliku ja puhta toore mõistuse põhiselt. Täitsa mõel. Ja siis me ütleme Eesti vabariigine, et me oleme riik ja kirik on täiesti lahus. See paralleel on tugev, see on tõsi. Ma kus juures, mitte et ma tahaks endale mingisugust seda... Aumärke anda, aga ma ei ole varem kuulnud, et keegi oleks need asju niimoodi võrrelnud. Kõik on kõige võrrelnud ja kõik öelnud. Lihtsalt see tuleb leida. Aga nagu Eesti mõistes näiteks, see võib olla väga haruldane. Ma saan meest